Assalamualaikum, hai apa kabar Anda semua? Bersama saya Nazir bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda beberapa tips yang Anda perlu lakukan apabila Anda ingin membuat sebuah bonsai. Baiklah teman-teman, sekiranya Anda ingin mengetahui apakah tips yang saya akan kongsikan kepada Anda dalam perkongsian saya pada kali ini, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini hingga selesai. Oke, jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman ya. Untuk perkongsian pada kali ini, saya akan kongsikan kepada Anda salah satu tips ataupun cara yang kita boleh lakukan apabila kita ingin membuat bonsai secara lebih cepat. Oke, sudah tentu Anda ingin mengetahui ya teman, terutamanya pada Anda yang seorang pemula ya teman, juga seperti saya kan. Oke, sudah tentu bagaimanakah caranya? Oke, baiklah teman. Seperti biasa teman, kita kongsi secara bareng-bareng, kita tulis santai-santai saja, ringan-ringan saja. Oke, sambil-sambil itu boleh ngopi silakan teman, tidak salah ya. Kalau nak minum-minum oke silakan, kalau nak serokok silakan, tapi jangan terlalu kuat merokok. Nanti jaga kesihatan. Oke, baik teman lah. Semasa masih lagi PKP nih, nak keluar pun kita tak dia apa galakkan, jadi stay at home lah. Oke, jaga kesehatan keselamatan ya teman, jaga keselamatan kita juga kita. Oke, baiklah teman. Kita teruskan ya. Oke, untuk perkongsian saya kali ini, saya akan kongsikan kepada Anda semua salah satu tips untuk kita membuat bonsai dengan cara lebih cepat. Sudah pasti Anda tahu kan? Oke, baiklah teman. Di tip pada kali ini saya akan kongsikan kepada dua tips ya, dua cara yang kita boleh lakukan apabila kita ingin membuat bonsai dengan cara lebih cepat. Oke, tip yang pertama teman-teman ya, kita boleh lakukan dengan menggunakan akar. Sudah teman-teman tahu kan? Oke, lepas itu tip yang kedua, kita boleh melakukan okulasi. Oke, sekarang kita huraikan sedikit ya teman-teman. Tip yang pertama tadi. Oke, bagi tip yang pertama tadi ya teman-teman ya, yaitu kita menggunakan akar. Ini adalah melalui proses dongkelan ataupun kalau di Malaysia dipanggil proses menggali. Oke, menggali ya. Oke, jalan ke hutan, ke mana-mana teman, tepi pantai kah? Oke, dalam hutan kah? Tepi laut kah? Tepi sungai kah? Tepi tebing kah? Kita apabila menjumpa satu jenis akar, akar pokok yang mana? Akar pokok ya. Pokok bonsai yang sesuai. Ingat yang sesuai yang kita boleh jadikan sebagai bonsai. Oke, kita gali ya. Kita gali pokok itu. Lepas itu kita lakukan proses. Kita cuci baik-baik. Kita potong, mana yang tak perlu kita potong, kita buang, dan kita akan tinggalkan mana yang sesuai mengikut pandangan kita sendiri. Oke, lepas itu teman, apa yang kita lakukan ya? Tips yang kedua, kita melakukan proses okulasi. Ini tip yang kedua. Oke, ini untuk tip kedua lakukan, kita boleh melakukan dengan dua cara ya. Yang pertama, sama ada kita tahu tak apa yang dikatakan proses okulasi. Oke, okulasi pun kalau di Malaysia kita panggil teman penyambungan ataupun pencantuman ya. Oke, kita cantumkan, itu kita ambil satu pokok ataupun satu bagian akar, dan satu bagian adalah pada pucuk ataupun satu jenis pokok bonsai yang sesuai untuk kita lakukan okulasi ataupun penyambungan ataupun pencantuman macam tu boleh ya. Ini kebiasaannya teman, kita lakukan menggunakan pokok beringin ya, macam tu. Pokok beringin, ada juga jenis pokok lain yang dekat Indonesia yang banyak ya, yang sangat sesuai di sana. Maka dekat Malaysia ni kita mungkin menggunakan sakura mikro macam tu, kita mungkin menggunakan pokok sancang macam tu ya, ataupun pembuas macam tu, ataupun pokok beringin. Biasanya keluarga ficus teman digunakan agak sesuai digunakan untuk kita melakukan proses okulasi ataupun penyambungan ini. Okey, lepas tu cara pertama tadi akar ya teman, sama ada kita terus lakukan penyambungan ataupun okulasi ya. Lepas tu kita tanam. Ataupun cara keduanya untuk kita melakukan okulasi ataupun penyambungan ya teman ya, kita tanam dulu akar tu tadi biar tumbuh subur. Bila dah subur barulah kita melakukan proses okulasi ataupun sambungan ataupun cantuman ya. Sama ada cantuman tunas, cantuman ranting ataupun cantuman dahan ataupun cantuman akar, itu terpulang bagaimana yang kita mau lakukan. Okey, jelas tak? Okey, kita ulang teman, kita ulang dari yang pertama. Okey, pertama tadi kita menggunakan akar, iaitu kita pergi ke hutan, kita dalam perburuan ya. Dalam perburuan kita mencari akar bonsai untuk kita jadi akar pokok, bukan akar bonsai, akar pokok untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai. Apabila kita sudah jumpa satu akar pokok yang sesuai, yang cantik, yang sangat sesuai untuk kita jadikan, ingat teman-teman, yang penting pokok itu sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai. Dan ingatkan pokok itu mesti pokok yang cukup menarik, unik, mempunyai akar yang beliuk-liuk, ada lubang, ada bahagian buruk. Itu adalah antara ciri-ciri pokok, akar pokok yang sangat-sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai. Ingat bahan dulu ya. Okey, lepas tu apa yang kita lakukan ialah
kita cuci bersih-bersih akar tadi ya teman. Lepas tu kita lakukan proses yang kedua, yaitu kita melakukan proses okulasi ataupun penyambungan. Ini adalah bertujuan untuk mempercepatkan kita memperoleh ranting-ranting ataupun dahan-dahan baru pada akar bonsai itu tadi, akar bahan bonsai. Belum lagi jadi bonsai teman, ini bahan dulu, bahan bonsai. Okey, untuk kita melakukan proses okulasi ni teman atau penyambungan ini teman-teman, kita boleh lakukan dengan dua cara. Sama ada kita terus tanam dulu, kita ada ground dulu ya, kita budidaya dulu akar tersebut, lepas tu kita baru sambung. Ataupun kita sambung dulu, okulasi terus, baru kita tanam, kita budidaya dulu. Pastikan kita membudidayanya di atas ground ya teman. Kita tanam langsung di atas tanah. Ini kerana di atas tanah itu mempunyai nilai zat-zat makanan yang begitu banyak, dapat membantu mencepatkan proses pertumbuhan ataupun proses okulasi pada bahan bonsai kita itu. Okey, boleh faham tak? Di mana sebagai kesimpulan ya teman-teman ya, untuk perkongsian saya pada kali ini ya, tips membuat bonsai dengan lebih cepat yaitu dengan menggunakan akar pokok ya. Jadi kita di sini mempercepatkan menjimat basah untuk kita tidak perlu melakukan proses program akar lagi. Sebab akar kita sudah terprogram. Kerana dengan adanya akar yang kita cari tadi ya, dalam hutan, cari itu memang sudah mempunyai karakter-karakter yang sesuai dijadikan sebagai bonsai. Okey tak? Boleh ikut tak tuan-tuan? Boleh faham ah? Itu adalah tips yang sangat mudah yang kita boleh lakukan, yang sangat ringkas ya. Yang kita boleh lakukan apabila anda ingin membuat bonsai dengan secara lebih cepat. Kalau mengikut yang sebenarnya teman-teman, untuk membonsai ini memang memakan masa yang agak lama ya. Kita perlu kesabaran daripada proses penanaman, proses penjagaan, itu lebih macam-macam. Banyak proses kan untuk kita menghasilkan sebuah bonsai yang sangat menarik dan bernilai tinggi. Okey. Baiklah teman-teman ya. Saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini. Mudah-mudahan manfaat teman-teman ya, dengan sedikit perkongsian daripada saya pada kali ini, terutamanya pada anda yang seorang pemula ya teman, juga sama seperti saya. Mudah-mudahan manfaat ya teman. Okey, baiklah teman, seperti biasa teman. Sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya kali ini bermanfaat kepada anda semua ya teman, pastikan anda klik tombol subscribe dan tekan tombol loceng supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini, terutamanya berkaitan dengan alam perbonsaian. Baiklah teman-teman, bagi anda tu yang masih lagi belum subscribe, sila subscribe ya teman, kerana subscribe sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti. Baiklah teman, tak salah kan? Kita berkongsi sekiranya anda mempunyai pengalaman-pengalaman lain, ilmu-ilmu yang lain tentang perkongsian, sila sharekan di kolom komen ya. Tulis saja. Saya sangat berterima kasih kepada anda teman, kerana bagi saya sekiranya kita bergabung berkongsi sama-sama, insyaAllah kita akan menjadi salah seorang pengusaha pencinta bonsai yang sukses satu masa nanti dan mempunyai ilmu yang semakin bertambah. Okey, baiklah teman-teman ya. Seperti biasa teman, kali lagi saya mengucapkan kepada anda terima kasih ya kerana sudi mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Bagi anda yang mempunyai cadangan ataupun pertanyaan itu teman, sila tulis dengan komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan anda. Terima kasih di atas cadangan yang anda berikan ya, kerana cadangan yang anda berikan sangat menambah pengalaman dan beri semangat pada saya untuk berkongsi di masa-masa akan datang. Baiklah teman, seperti biasa teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, mari kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat sebanyak dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Mudah-mudahan kita mendapat sebanyak dari dunia sampai akhirat. Baiklah teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Mudah-mudahan manfaat walaupun sedikit ya. Baiklah teman, salam satu hobi, salam bonsai, bye-bye.